Surnommée la Venise verte, Mopti est bâtie sur des îles entourées de marécages et reliées entre elles par des digues. La ville, fondée par les Bozos, se dresse à la confluence du Niger et de son principal affluent, le Bani. Les Bozos, pêcheurs et maîtres des eaux, vivent dans des petits villages le long du fleuve. Ils sont nomades et habitent dans des huttes sommaires en paille ou des maisons en banco. Anciens esclaves touaregs, les Bellas se retrouvent souvent en position de nomadisme. Ils ont gardé les habitudes de leurs anciens maîtres, vivent très modestement, se déplaçant en fonction des terrains mis à leur disposition. Chef-lieu de région, Mopti compte près de 100 000 habitants, mélange des ethnies Bambara, Peul, Dogon, Bozo et Touareg. Le port dégage une étrange atmosphère qui rappelle parfois les ports asiatiques. Les pinasses affluent de toutes les régions, débarquant quantité de marchandises. Poissons du fleuve, barres de sel de Tombouctou, sacs de riz du delta, paniers de dattes de Gao, oignons du pays d'Ogon. Le jeudi, toute la ville se transforme en une immense foire, accroissant sa population de 10 000 âmes. Sur chaque place publique se tient un marché. Ici, la fête du commerce est permanente. Comme à Djenné, Mopti possède des quartiers en banco avec des maisons de style maroco-soudanais et une très belle mosquée. Au Mali, pour la cérémonie du mariage traditionnel, les femmes de la famille de la mariée portent un boubou identique. Ceux-ci sont achetés par le mari. Le mariage civil et le mariage religieux ne sont pas obligatoirement célébrés le même jour. C'est à la convenance des familles. Une femme qui attend un enfant ne peut pas faire de mariage religieux avant la naissance.